Felly, Emily dwi, a dwi'n fyfyrwraig PhD yn yr adran ar hyn o bryd, a ffocws y sesiwn ni y bore yma fydd y gerdd Moelni gan Parry-Williams. Felly, ni allwn ni ddadansoddi gwaith Parry-Williams heb ystyried cefndir y bardd, ond fi'n siŵr eich bod chi wedi manylu ar ei gefndir yn barod yn y dosbarth. Felly, dyma rai pwyntiau yn unig a fydd yn bwysig ar gyfer nes ymlaen. Felly, ganwyd Parry-Williams yn Rhydfi, sef pentref yng nghanol Eryri, ond nath e adael i bentref genedigol yn 11 oed i fynychu'r ysgol ym Mhorthmadog. Pan fyddai'n dychwelyd o'r ysgol i'r ardal, byddai'n ymweld yn gyson ar oerddwr, sef fferm i deulu, a mae hwnnw'n bwynt pwysig i gofio ar gyfer nes ymlaen. Felly, y gerdd ei hun. Eto, dwi'n siŵr eich bod chi wedi darllen y gerdd hon dro ar ôl tro yn barod, felly dwi ddim yn mynd i darllen y gerdd i chi bore yma. Felly, ffurf y gerdd. Beth yw ei mesur? Wel, mae Moelni'n soned sydd wedi'i rannu'n 8awd a 6awd clir, gyda folta sy'n gwahaniaethu nhw, sy'n symboleiddio rhyw fath o drobwynt neu rhyw fath o newid. Ond bod yna 8awd a 6awd clir yn Moelni, mae'n bwysig cofio bod y gerdd hon yn gyfanwaith. A'r cysylltau'r ac na ar ddechrau'r 6awd sy'n profi hynny. Dyna'r ac sy'n uno'r ddwy rhan. Felly, beth yw effaith y soned? Pam soned? A beth yw'r gwahaniaeth rhwng yr 8awd a'r 6awd? Felly, mae yna bwyslais ar y gorffennol yn yr 8awd. Mae'r bardd yn edrych yn ôl ar ei blentyndod. Mae yna ffocws pendant ar tirlun, disgrifiad o'r ardal dan sylw sydd fan hyn, ac mae hynny'n debyg iawn i Yma Mae Fy Lle gan Gwyn Thomas, lle mae yna bwyslais ar y llethrau, y corsydd, y creigiau. Dyw Parry-Williams ddim yn cyfeirio at bobl yn aml iawn yn yr 8awd cyntaf. A fel ni'n gwybod, mae hynny'n wahanol iawn i Waldo Williams a'i gerdd Preseli. Mae yna ffocws ar frawdoliaeth, ar gymuned, ar bobl, ar deulu. Ac yn eiriau Waldo, ar aelwydydd fy mobl, un llef 4 llais, maen nhw'n gweud. Ond, ar y llaw arall, dyw Gwyn Thomas ddim yn cyfeirio at bobl yn ei gerdd Yma Mae Fy Lle chwaith. Ond yr hyn sy'n taro'r darllenydd am yr 8awd yw bod y bardd yn atgyfnerthu'r diffyg, yr hyn sydd ddim yn weladwy. Felly, beth am y 6awdau? Wel, mae'r 6awd yn edrych i'r dyfodol. Mae'n cwestiynu'r hyn sy'n dod ar ôl marwolaeth. Beth sydd wedi hwnt i'r hyn allwn ni brofi? Mae'n crybwyll pobl yn y 6awd. Ond eto, yr hyn sy'n amlwg yw bod yna ansicrwydd amlwg fan hyn. Felly, y 4 llinell gyntaf. Disgrifiad o cynefin y bardd sydd fan hyn. Mae'n sefydlu perthynas ar lle. Ac ni'n cael ein taro yn syth gan y negydd nid. Nid oedd ond llymder anial byd i god. Ac yn sicr, nid y dechreuad y ddisgwylion fel darllenwyr wrth i'r bardd disgrifio bro i hefyd. Mae'n pentyrru ansoddeiriau negyddol, llymder, anial, di-god. Mae'n gwneud i ni gwestiynu, sut fyddech chi'n disgrifio ardal bro'ch mebyd? A fyddech chi'n cyfeirio at y cadarnhaol, neu a fyddech chi'n restrir negyddol? Achos mae adran edrych yn wahanol iawn i bob un ohonom. Felly, gallwn ni gwestiynu fan hyn, a yw adran lle neu'n deimlad? O gylch fy ngeni yn yr yrru draw, ar ôl ystyried cefndir y bardd, gallwn ni fod yn eitha sicr taw dyma lais Parry-Williams. Y person cyntaf yn unigol, dyma'r bardd yn siarad fel petai. Ac os sylwch chi, mae fe'n cyfeirio at fy ngeni. Mae'r bardd yn dechrau o'r dechrau yn deg. Dyma dechrau i daith fel petai. Yn yr yrru draw. A'r draw yna'n awgrymu rhyw fath o bellter rhwng y bardd a'i ardal. Cynnig persbectif i ni. Fel petai'r bardd yn edrych mewn o'r tu allan. Fel petai'r cewri wedi bod erioed, cyffylybiaeth neu gymhariaeth sy'n cynnig elfen chwedlonol a hudol sy'n atgyfnerthu gwerth yr ardal i'r bardd. Nid rhywbeth yn y byd hwn mae'r bardd yn cyfeirio ato, ond yn lle yn cyfeirio at gewri sy'n rhoi naws arallfydol i'r gerdd.
lymhau'r llechweddau ar bob llaw. Hir lymhau. Mae'r lymhau'r na'n fel bardd y cawl sy'n cyfleu hynafiaeth a sut mae'r tirlun yn rhywbeth cyson sydd wedi newid dros amser, ond yn parhau i gael yr un effaith. Felly, beth am ail hanner yr 800? Yn y peder llinell gyntaf, gaethon ni ddisgrifiad o'r ardal. Yn ail hanner yr 800, i ni'n cael gwybod am effaith y tirlun a'i ardal enedigol. A thros fy magu, eto, cysylltau'r an yn atgyfnerthu llinell amser a thaith bywyd y bardd, sy'n atgyfnerthu parhad. A thros fy magu, yn y peder llinell gyntaf, gaethon ni fy ngeni. Nawr, mae'r bardd yn symud mlaen at fy magu. Drwy blynyddoedd syn, eto, ansoddair sy'n atgyfnerthu effaith y tirlun ar tir Parry-Williams yn blentyn. Pan i ni blentyn, mae popeth yn gyffroes. Ni'n gweld pethau am y tro cyntaf, ni'n cael ei syni. Ond wrth ein dyfu'n hun, mae'n fel bod pethau ddim yn ein syni ni ragor. Ac mae'r ansoddair syn yn cyferbynnu raddau gyda'r ansoddeiriau negyddol ar ddechrau'r gerdd. Mae'r llinell yna, sa'n siŵr os ydych chi wedi astudio ysbectol hyd gan Mary Topwood yn ystod tygau. Mae'r llinell yna'n goffa fi o ysbectol hyd i raddau. Mae Mary Topwood yn gweud yn gerdd na, i ni'n dueddol i weld pethau, ond dydyn ni ddim yn edrych ar bethau'n iawn. Dydyn ni ddim yn gwerthfawrogi pethau mwyach. A wedyn, yn y llinell nesaf, bachgendod ein cartref uchel ni. Dyma cyfeiriad cyntaf y bardd at y lluosog. Yr ein na. Ac os sylwch chi, cartref sydd fan hyn, nid tŷ, ond cartref sy'n atgyfnerthu'r ymdeimlad ac yn cryfhau'r ymdeimlad o berthyn. Mae yna ansoddair arall fan hyn, uchel, disgrifio'r mynyddoedd yn llythrenol mae'r bardd fan hyn, ond trwy gyfeirio ati uchder, mae'n llwyddo i osod y tirlun a'r ardal a'r bedistal. Ymwasgau henffyrdd y mynyddoedd hyn. Ymwasgau, mae yna lot o ferfau ardd y cawl yn y gerdd hon, sy'n llwyddo cryfhau'r berthynas rhwng yr ardal a'r bardd. Os mae rhywbeth yn ymwasgu, mae fel bod e'n echmygu bron y bod, fel bod chi'n methu dianc. Felly gallwn ni ddweud fan hyn bod teimladau'r bardd tuag at ei ardal bron yn dod heb wahoddiad bron y bod. A wedyn, y llinell olaf fan hyn sy'n crynhoi teimladau'r bardd at ei ardal. Nes mynd o'i Moelni mewn i'n hanfod i. Mae'r ardal yn rhan yn atod o tir Parry-Williams. Yn ymwybodol bod fi'n hedfan trwy hwn, felly na rhoi gwbl o eiliadau i chi sgwennu popeth lawr, achos fi'n mynd fel y gwyd ar hyn o bryd. Ond fi'n siŵr gallwch chi gael y pwynt pŵer yma ar ôl i'r sesiwn orffen. Felly, beth am y chwechawd de? Neu o leiaf peder llinell gyda'r chwechawd. Ansicrwydd y dyfodol sy'n amlwg fan hyn. Ac ni'n gweld yr ansicrwydd yna'n syth gyda'r cysylltau agos. Beth sydd nesaf? Beth sy'n digwydd y tu hwnt i'r hyn y gallwn ni ei brofi? Ac os bydd peth o'm defnydd yn y byd? Defnydd, gallwn ni ddehongli'r defnydd yma fel gwaith tir Parry-Williams, i waddol, i ddylynwad. Ac os edrychwn ni ar y llun sydd yng ngornel y sleid, sa'n siŵr os ydych chi'n gallu gweld, ond mae enw tir Parry-Williams yn cael ei gerfio mewn i'r pren a'r fferm i deulu. Felly, gadael i farc yn llythrenol mae tir Parry-Williams fan hyn. Ar ôl yn rhywle heb ddiflannu yn llwyr. A'i gael gan gyfaill o gyffelyd bryd. A'i gael gan gyfaill gan gyffelyd bryd. Ni'n cwestiynu, a fydd na rhywun fel tir Parry-Williams eto? Gallwn ni hefyd gysylltu'r llinell hon gyda'r unigrwydd y bardd. Ar sawl adeg, mae'r bardd wedi cyfeirio at ba mor unig oedd e. Ac yn ei eiriau hun, heddiw yr wyf yn unig iawn, ond roedd wedi arfer bod yn unig eriod. Dyma'r bardd yn deheu am gyfarfyddiad fel petai. A'r siawns, eto, does na ddim sicrwydd fan hyn. A'r siawns wrth odre'r wyddfa mrig yr hwyr. Siawns yn atgyfnerthu nad oes yna unrhyw sicrwydd o gwbl. Damwain a hap, neu hap a damwain, pa bynnag ffordd chi'n licio, bydd y cyfarfyddiad hwn. Ac nid ar ben yr wyddfa yng nghanol dydd, ond yn lle wrth odre'r wyddfa mrig yr hwyr, yn ystod awr hudolus sy'n atgyfnerthu'r elfen chwedlonol na gaethon ni yn y peder llinell gyntaf wrth i'r bardd gyfeirio at y cewri.
Felly, y cwpled clo. Cwpled clo'r chwechawd sy'n adleisio llinell agoriadol y gerdd. Mae'r negydd yna'n syth, y negydd ni a na. Ac eto, ni welir arno lun, a'r chwaith na yn parhau dynnu sylw at y diffyg. Ond dyma dechneg mae Parry-Williams yn ei ddefnyddio'n eitha aml yn ei gerddi. Sa'n siŵr os ydych chi wedi cael cyfle i ddarllen y gerdd hon gan Parry-Williams, ond mae'n defnyddio'r un techneg. A dyna gerdd sy'n twyllo'r darllenydd ar y darlleniau cyntaf, achos bod eisiau gymaint o sylwadau negyddol. Mae'r gerdd honno'n dechrau gyda beth yw'r ots gen I fi am Gymru, damwain a hap yw fy mod yn ei libart yn byw. Felly, I sraddio mwyn gallu clodfori mae'r bardd fan hyn, mwyn gallu codi yr hyn sydd dan sylw I dir uwch. Ac mae cwplau clo gerdd hon yn profi hynny. Beth yw cwplau clo'r gerdd hon? Sa'n gweud yn cofio, Cryfangau Cymru'n dirdynnu fy bron, ni dyw am gwaredol, ni allaf ddianc rhag hon. Ac eto, y tyniad na tuag at ardal. Felly, yr hyn sy'n bwysig I gofio am y cwpled clo yw bod yna gyferbyniad clir rhwng disgrifiadau negyddol y bardd a'r effaith y gaiff yr ardal arno. Mae'r tirlun yn dylanwadu ac yn rhan ohono fel petai. Felly, fi'n ymwybodol bod fi wedi mynd fel y gwynt fyna, fi wedi mynd mor gloi, ond dyna fe fi'n credu. Felly, diolch yn fawr am eich gwrandawiad. Fi'n gobeithio bod y cyflwyniad hwnnw wedi bod o fydd I chi. Pob lwc yn eich arholiadau, byddwch chi gyd yn wych.